Guys, aku mau ke Homesale squishy. Oh, dan ini dia ada tulisan Homesale. Homesale squishy. I'm slide. Masuk aja masuk. Aku masuk udah dikasih kucing. Nggak ada kakak. Kucing. Dan ini ada tulisan masuk di sini. Dan ini shopping bag. Ada kucing. Hello, Oni. Aku tahu dari mana. Shop bag aku udah ambil. Saya guys, langsung aja kita masuk. Selamat datang di Homesale Species of Hello Kitty. Ini shopping bag saya sudah ambil. Yang license boleh dipencet atau tidak? Tidak. Kalau yang common boleh ya, Mbak? Boleh. Terima kasih. Sama-sama. Ada sini juara slime juga ya, Mbak? Iya. Oh, ini ada mini common squishy. Aku taruh sini aja ya. Boleh dipencet ya?